Nyob zoo, hnub no rov qab tuaj thaij movie no na. Yuav tau peb hnub no ces tso xab npais ces hnub no rov qab tuaj thaij movie dua na. Saib peb thaij movie hnub no ua ke na. Lawv vais lub na. Thaum ub, nej puv hli kiag ces nej zoo zoo nkauj lawm yog tus hlub. Qee zaus yus xav toob kawg tag. Yeej vim tus ntawd yeej yog qab tsib tus hluas nraug, thaum kuv mus pem Yaj Yuam lawv zos kuv yeej pom tau ua ke rawv, tab sis kuv ua heev rau qab zib nws thiaj li tsum lawm xwb. Kuv xav tsis txog hais tias Ua txawj hwj mas. Ntsia ob tug niag zij, ntsia muaj zij tsawv. Thiab. Xav tsis txog hais tias twb los txog nram no lawm los nkawd tseem yuav sib tham ua ke raws li ntawd thiab. Yog li ntawd qab zib tus nraug, nej twb sib ntsib pem Yaj Yuam, pem Zaj Zuam lawm. Pem Zaj Zuam pog ntxav. Yog li qab zib tus nraug ntawd, nej twb sib ntsib pem tas Yaj Yuam lawv zos lawm los? Yog li ntawd ces nws kuj yog neeg nyob pem. Yog lawm lauj. Ces kuv ua no hauv nrov. No nrov. Muaj xab tib, muaj xab tib. Pab no, pab no muaj siab rau, ib chim mas xis saub koob tshee na. Qab zib ne, twb ntsib teeb meem ntau tsav ntau yam, nej twb peem los dhau, es koj nyuam qhuav pom li no xwb koj twb me siab los? Koj nyuam qhuav pom li no xwb koj twb tsis tau paub hais tias qab zib puas tham nws tiag. Es koj tam sim me siab lawm los? Me siab lawm los? Koj suav ib qho, koj twb tham mas yas kiag qab zib twb tsis ua cas na. Tsis nkag siab hais li. Thaij pom neeg rau huab niab. Neb twb plees los dhau lawm, es koj nyuam qhuav pom li no koj twb tsis tau paub hais tias cov Qab Zib tham nws kiag no, tsis tham koj tseem khiav me siab los? Koj twb tham kiag mas yam kiag no Qab Zib pom, Qab Zib twb tsis ua li cas na. Muaj tag. Yog kuv hais ces tsis khwv ne. Muab koj txeeb lus hais. Ib, ob, peb. Qab Zib ne twb muaj teeb meem ntau tsav ntau yam, neb twb peem teeb meem, es koj nyuam qhuav pom li no xwb twb tsis paub hais tias Qab Zib tham nws los tsis tham, es koj tseem siv. Niam siab los, koj tsis tham kiag mas yam. Koj twb ntxib teeb meem ntau tsav ntau yam. Qab Zib ne twb ntsib teeb meem ntau tsav ntau yam, neb twb peem los dhau, es koj nyuam qhuav pom li no xwb, twb tsis paub hais tias Qab Zib tham nws los tsis tham, es koj tseem siv me siab los? Koj tham kiag mas yam Qab Zib twb tsis hais li cas na. Koj tham kiag mas yam Qab Zib pom, Qab Zib twb tsis hais li cas na. Tau, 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 tau no hais tau. Hnub no ces peb tuaj mus thaij movie dua thiab na. Txav puag tom no, tsis puag tom no. Ib, ob, peb. Qab Zib ne twb ntsib teeb meem ntau tsav ntau yam, neb twb peem los dhau es koj nyuam qhuav pom li no xwb, koj twb tsis paub hais tias Qab Zib. Qab Zib ne twb ntsib teeb meem ntau tsav ntau yam, neb twb peem los dhau, es koj nyuam qhuav pom li no xwb twb tsis paub hais tias Qab Zib tham nws los tsis tham, es koj txawm siv me siab los? Na koj tham kiag mas yam Qab Zib pom, Qab Zib twb tsis hais li cas na. Qhov na. Thiaj li cov nab ntau ntau. Tab sis muaj hluas nraug tshiab lawm ntag. Ua siab no dab. Ntaub nquag, ntaub tau ua tsi. Ub, lwm ntau tshaj cas lawv tsis de coj mus muag na los? Nyob pem xam vam. Nyob pem xam vam los no kuv xam phab koj. Me koj niam, ub, cas sib phim hab. Muaj lwm. Ib lub maj las ib lub qaum ntuj ntawd hu cas nej npe ntawd? Maj las kos. Tag kis koj puas tau thaij tom Loos Daj? Cas peb twb tsis mus tom Loos Daj na. Twb muaj niam muaj txiv nyob tod. Laj tos txog thaum wb sib yuav yom. Yog wb sib yuav ces tsis mus tod. Wb sib yuav na. Wb twb sib yuav, twb yuav thawj tsham yuav. Yuav tiag, mas tas ces wb mus tsev. Ub, lawv ib thaj sib hlub no coj mus ua duab. Ua duab yom. Hlub kuv los mas kuv tseem tsis tau muaj tug. Tsis yog na, tsis yog. Cas wb niam zoo li Ntxhoo thiab es Nkauj Zeb nkawd thaij pom koj kuv pawv lawm. Thaij kuv ces koj pawv. Ub, hais tias kom tuaj ncaws wb qhov nroj no sis twb tsis paub ncaws, khoom noj ntau kawg yom. Lawv sib yuav heev dhau os, peb mus sib yuav los. Koj los yuav kuv. Koj tsis pom, nag hmo kuv tias, peb tham tham xov tooj cas es Ntsuag rau kuv tias muaj yuav txiv xwb, kuv tias pom lawv sib yuav yus xav sib yuav kawg. Kuv tias Tub Lis hu rau kuv tias Tub Lis peb mus sib yuav, Tub Lis tias tsis yuav, tsam nej tsis hlub peb, nej muab peb xa. Kuv tias ua, nej muab nyiaj nej tsis hlub peb ces nej muab nyiaj xa peb kiag. Ua Ntsuag wb muaj nyiaj, leej twg yuav wb ces mam xa. Nej muaj nyiaj, nej muaj nyiaj, tshuav peb. Ua yam kuv muaj nyiaj ne, koj twb yog nyiaj ne. Neb muaj kuv, kuv muaj koj. Kuv muaj nyiaj ces zoo khawm, tau lawv nyiam khawm nkauj los zoo khawm. Txhob khawm, ua, khiav tuaj. Thaum puab tias tej tus neeg no. Peb mus sib yuav ces peb niaj hnub thaij, peb sib hlub sib khawm los. Tso YouTube noj nyiaj yom. Tus hlub wb mus, hnub no ces kuv tus hlub wb tuaj nthua qho nroj. Kuv hais tsis koj, koj puas ntshaw ib tug ua khub nrog koj ua ub ua no kom ua ib khub yam li lawv cov. Hais sib yuav. Ua nas, ua nas ua tsis los ua. Tsis yuav mas ntshaw, ho yog yuav mas tsis ntshaw. Es ntshaw tas mas yuav mas. Ua npem li ib khub yam li Tub Pheej thiab Maiv Xis lawm na. Tub Pheej thiab Maiv Xis twg na? Pem Luam Phab Npas na. Ib yam li Kaus Loos thiab Yus Lias lawm na, ua ib khub ntawd yus mam sib yuav. Ces thiaj tsis laib khwv. Yog, twb koj los ua no kuv. Hu nkauj rau cov neeg tsis ntaus poj niam li na. Yog kawg, koj hlub koj tus poj niam. Lawv puas tau hais kom koj muab nthua? Nyuj. Lawv tias kom Ntsuag wb ua ib khub. Ntsuag twb tsis nyiam kuv. Koj tsis ua ib khub nrog Ntsuag ces Ntsuag ua ib khub nrog lwm tus tiag. Ntsuag twb tsis kam nyiam kuv. Ntsuag peb cov poj niam mas nyiam twb tsis qhia. Tiag ho. Es yus txaj muag qhia nws ne. Ces yuav tsis nyiam xwb mog. Tsis zoo yam li nej cov txiv neej, yog koj tsis nyiam kuv los koj nyob kav liam los ho yog koj nyiam kuv ces koj qhia kiag tias kuv nyiam koj no, poj niam nim paub qhia. Ntsuag muab daus tso Ntsuag tham qhov twg hab yom? Ntsuag muab daus tso Ntsuag tham rau qhov twg. Tej mas tham tsam ob hnub nej muab peb tso ntawd mob siab. Yog kawg mas. Cas ho sib tso na? Yog txawm yuav sib tso ho sib tham ua tsi mas. Tsis os. Kuv laj xav li ntawd li. Kuv xav tias yog kuv tsis muaj paub maim tias kuv yuav nws kuv tsis tham nws li. Yog kawg, kawg mas yom. Sib tham, yog yuav sib tham ntev sib yuav mas tham, tsis yuav txhob tham yom. Npem li tias yog yuav sib tham, tham ntev ntev ntau xyoo na, yeej xav tias yuav tau mas tham yom. Yog kuv xav tias yog tsis yuav txhob tham. Kuv yeej yuav nws no mas kuv tham nws mas kuv qhib siab kiag rau nws os. Qhib kiag lub siab, qhib siab qhib cas. Qhib siab ces qhib siab, qhib li qhib siab. Qhib siab qhib cas. Kuv ib tham kav liam, xyov puas nyiam es yuav puas laib no ces kuv yeej tsis qhib siab li, kuv yeej ua tug neeg dag ntsuav. Qhov koj pheej ua dag ntsuav rau kuv xwb. Ub, lwm ntau no cas lawv tsis de muag na los? Txawm mas dub nciab lawm, lawv rau pem rau los cas zoo no lawm. Tsis rau tab sis no yog xyoob na, yog hauv paus xyoob. Cov xyoob ib yam cov pem ces lawv mam muab luaj tag ces lawv muab hlawv. Npaum no tias nej tseem tsis pom peb zoo thiab. Ua ib niam txiv. Twb pom, twb pom koj zoo ne. Niam tau tias ntaub tsis zoo no ntag. 3 moos tawm. Tos nco thiab. Ua ob nyuag nas this. Niam leej ntxhais, hnub no Ntsuag twb tsis muaj thaij tas les no, cas Ntsuag tsis hais muaj thaij nkauj li. Peb nyuam qhuav tuaj kiag no, koj twb tuaj no ne. Twb thaij Ntsuag tim tsev tag nrho ces peb tuaj no, koj twb tuaj no thiab ne. Koj niam ua laib ob tug. Txiav kiag ib tug no Ntsuag ces txiav tus tuaj no. Nyuaj siab tim neb cov nkauj. Tias ib hlis. Tim neb muab nyiaj siv tas, ob hnub ua tas ces ua ntsuag dawb, mus tsis muab nyiaj rau ntsuag, ntsuag pab ua ntsuag muab nyiaj. Muaj nyiaj lawm ces yuav coj mus ntiav. Cov cev yiag yiag puas pw ib pliag. Nej ntiav cov cev yiag yiag, cov zoo peb no yiag yiag, nej ntiav cov zoo cas lawm. Tham tus plab zais. Muaj nyiaj. Koj tseem tau yuav kuv, koj tseem tau yuav kuv na yom. Yog kawg. Txawm tias, yog cas nej ho tsis xub tham peb cov hluas nkauj no, nej ho xub mus tham peb tug los Hmoob Meskas na, xav cas na. Koj pom peb tham thiab na. Nej mas qab zib qab zib. Xu siab. Nej niam tsis ntsia peb li. Peb niam tsis ntsia nej na. Peb niam sib paub los tau ob niag peb xyoos no los nej niam tsis pom peb li. Yog kawg. Nquag los lawv lub vaj yuav do li os ntuj, lawv twb tsis nquag mus no. Fab tiag tiag os, lawv cas nquag, yog lawv nquag ces nim fab mus no. Twb hnov lawv tias ua wb sib yuav ces ua thi tawm txim los ces muab kuv tua tuag ces thi neb sib yuav no na. Cas ntev na. Tav ntuj no kuv tseem ua hluas nkauj xwb no, wb twb tsis tau sib tham, twb tsis tau pib kev hlub li na es, tiam sis ua cas wb pib, pib tib hmo xwb. Peb thiab na, xyov tias cas hais tau plaub tsib rau xya yim hnub es ntev. Qhuav thaij txog. Los ua tsis ntev cuag ntawd. Rheev nroj rheev li cas ne koj hais. Lawv xav kom ntsuag wb rov qab los ua ib khub. Lwm daim, lwm daim ces ntshe lawv cov tshiab tag peb twb tsis muaj thiab. Tsis muaj teb. Peb mam mus ua rau tus tshiab. Los ua rau kuv. Hais tsis tias nej cov YouTube tej laj nyiaj tag nej ho tsis ntiav peb xwb. Nej tsis ua nam ne. Nej siab phem tiag, kuv tus YouTube laj nyiaj nej cov pom mas ntshe nej mag kuv tiav tag li os. Nej tseem ua nam ne. Ua yam li Ntsuag nkawd tias hnub kuv ntiav nej hu nkauj mas ib txhij 200 no yom. Ntsuag tias, es yog li thaum twg es kuv mam ntiav, kuv tias es kuv tus YouTube tsis tau laj nyiaj kuv tsis tau, kom txog thaum koj tus YouTube laj nyiaj, koj ntiav nej 200 rau wb, wb mam nrog koj thov kom laib kiag mas yog li. Mus tab laj os. Tab laj los. Lwm, ntau ntau kuv cov zoo nkauj. Tso leej tes. Tau mas, neb muab de kom huv los. Koj nim nqa tau. Neb tsis rov qab muaj me ab los? Rov qab muaj ib tug ob tug ntxhais ntxiv ces laib. Tiag, nyuaj kawg. Kuv yeej tsis txaus siv. Nyiaj loj tshaj.